Nyob zoo rau sawv daws txhua leej txhua tus na. Hnub no kuv rov qab los tso paj ntaub rau peb cov niam tsev los yog cov ntxhais uas nyiam nyiam ua paj ntaub. Kuv tso qhov paj ntaub los rau peb sawv daws xyaum na, leej twg nyiam ces coj mus ua tau. Kuv yuav los tso ib txoj hlab npib los yog hlab nyiaj na. Es kuv yuav tso hais tias daim duab thaum kuv pib, thaum kuv ntxiv zuj zus ib qho qho thaum ntxiv mus rau thaum tiav seb nws ho zoo li cas na. Daim no ces daim ob kuv twb ntxiv lub plawv qwj no lawm na. Daim no ces kuv twb ntxiv cov ntsuab tag lawm os. Puas ncig lub qwj ces yog xim paj yeeb na, ho yog hauv plawv lub qwj ces yog xim liab dub lawm na. Es thiaj li pom tshiab os. Ho yog hais tias muab ua paj yeeb tag nrho xwb ces yus yuav pom nws nplag nplag thiab yus yuav pom tias nws yog paj yeeb xwb na yom, ces zoo li tsis muaj xim ces kuj tsis zoo nkauj thiab. Ces hauv plawv lub qwj no ces yog xim liab dub na, xim liab tab nws rau rau lawm xwb. Ces daim no ces kuv twb ntxiv cov daj tag lawm na. Kuv twb ntxiv cov daj tag lawm os. No yog kuv ua ib txoj hlab no. No ces kuv twb ntxiv tiav lawm na. Kuv muab cov liab tej no ntxiv thiab me ntsis ntug no ntxiv xov kub os. Es kuv twb muab ntxiv tiav li no lawm na, tshiab tshiab zoo nkauj kawg li os, leej twg nyiam coj mus ua tau na. Kuv nyiam nyiam heev kuv thiaj li tawm na. Tawm tau lawm tab sis tsis paub, tsis txawj xaws thiab ces yog yuav xaws ces tseem mus thov lwm tus pab xaws thiab ces ntshe tes tav twg yus mam tau hnav li os lawm. Yus ntxhais yus lam tawm cia xwb os. Ces kuv tawm tau li no lawm, ces kuv yuav los tso qhov video na, hais tias thaum kuv ua cov hlauv mus nrawd li cas. Ntawm no ces yog kuv ua lub ntxais na, lub ntxais uas hlauv rau hauv na. Ces kuv ua tau thiab kuv ntxiv tau kuj zoo li no thiab yom, kuv kuj ntxiv tsis tau tag. Ho ntawm no ces kuv muab ntxiv ua ib lub siab zoo li no na. Ces kuv yuav los ua me ntsis rau peb sawv daws tau saib. Ces kuv ho ua tau zoo li cas los sawv daws ho pab caum kuv saib mus kom kawg thiab na. Tshav ntuj kub kub heev na. Cua los cua hlob hlob heev thiab na, lub caij no tshav ntuj kub kawg li os. Kuv nyob ntawm qab ntoo thaij rau nej saib xwb thiab kuv tsis muaj pas thaij ces kuv thaij tau ib yam li kuv ho thaij tsis tau tso kiag kuv txhais tes ua rau nej saib na yom, ces nws ho muaj ntsis ntxais ntxais li no lawm los ho xav li cas thiab. Kuv los kuj tsis muaj sij hawm thiab ces kuv lub sij hawm ces yog thaum kuv mus saib nyuj ib hnub hnub pem tej roob ces kuv thiaj li tau ua xwb na. Ces hnub no kuv mus saib nyuj ces kuv thiaj li los ua rau sawv daws saib xwb os. Kuv mas kuv yeej xav thaij kom pom kiag daim paj ntaub zoo es kuv tias kuv muab rab koob chaw lub qhov koob zoo li cas, chaw lub qhov ntaub rau ntaub zoo li cas tab sis mas no kuv kuj tsis muaj tus pas thaij thiab ces kuv muab xov tooj rau rau tim tej tsag av los yog tej ntoo tej kuv thaij xwb ces kuv thaij tau ib tug txom txom nyem heev li os los tsis txhob xav cas na, nej pom tsis txeeb no tsis txhob xav cas. vim tias tsis muaj pas thaij, ces thiaj li thaij tau zoo li no. Zoo nkauj kuv nyiam nyiam heev na. Nej twg nyiam los yeej coj mus saib ua tau na. Cov uas kuv thaij los kuv yeej thaij zoo zoo, pom tsis tseeb kawg ces nej saib xwb ces nej yeej paub ua kawg na. Txawm tias cov nyuam qhuav xyaum xwb los, xyaum twb xwb los yeej paub na, vim tias kuv thaij tau nws tseeb tseeb, nws pom cov niag qhov ntaub rau ntaub no zoo zoo heev na. Ces leej twg saib ces yeej paub tag xwb. Ces ntawm no thaum kuv ntxiv tag cov liab lawm kuj tsis tau tiav thiab na, kuv ntxiv tag cov liab rau hauv lub qwj xwb. Zoo nkauj tshiab kawg nkaus li os, muab thaij no rau nej saib na. Thov txim tshuav tsoj hlab, tshuav tsoj hlab na, qhov no ces yog lub ntxais thiab. Qhov paj ntaub ntawd kuv ua ces yog qhov lub qwj hlauv mus rau hauv xwb na yom. Ces no ho tseem tshuav tsoj hlab no, ho tseem tshuav tsoj hlab thiab. Thaum kuv ntxiv tiav lub ntxais ntawd ho nws ho zoo li cas, kuv ho muab tso tsis tau rau ntawm no ces lwm zaj kuv mam rov qab muab rau rau sawv daws tau saib. Sawv daws thiaj coj mus ntxiv, yog tias nyiam ntxiv li no los ntxiv, ho nyiam ntxiv txawv los tuab heeb li no. Yeej tau tag nrho na. Ces kuv los ntsib nej li no xwb os.